Iawn. Trowch gyda fi, please, Iago, penod 5. Ydyn ni'n mynd i edrych ar yn benodol adnodau 7 i 12, ond mwyn cael chydig bach o gyd-destun, ydyn ni'n mynd i ddechrau ar adnod 1 yn y darlleniad. Felly, Ioan 5, penod 1, adnod 1, a bydd e'n dod lan ar y sgrin os chi eisiau dilyn, ond bydd e'n well cael eich blaenau chi os yw ar gael. Dyma ni. So gobeithio bydd e'n atgoffa chi o beth o ddalun wedi agor i ni wrthnos diwetha ac yn arwain ymlaen at beth byddwn ni'n edrych arno bore yma. Ac yn awr, chwir cyfoethogion, wylwch ac idwch o achos y trallodion sydd yn dod arnoch. Y mae eich golyd wedi pydru ac y mae'r gwyfyn wedi difa eich dillad. A mae eich air a'ch arian wedi rhydu a bydd ei rhwyd yn dystiolaeth yn eich erbyn ac yn bwyta eich cnawd fel tân. Casglu cyfoeth a wneithoch yn y dyddiau olaf. Clywch, y mae cyflogau na thalasoch i'r gweithwyr a fedodd eich meisydd yn gweiddi allan, ac y mae llefain y medelwyr yng nghlustau arglwydd y lluoedd. Buwch yn byw yn foethus a glwth ar y ddeiar, buwch yn eich pesgu'ch hunain ar gyfer dydd y lladdfa. Yr ydych wedi condemnio a lladd y cyfiawn heb iddo entau eich gwrthsefyll. Byddwch yn amyneddgar gyfeillion, hyd ddyfodiad yr arglwydd. Gwelwch fel y mae'r ffermwr yn aros am gynnyrch gwerthfawr y ddeiar, yn fawr ei amynedd amdano nes i'r ddeiar dderbyn y glaw cynnar a diweddar neu hwyr. Byddwch chwythau hefyd yn amyneddgar a'ch cadw eich hunain yn gadarn, oherwydd y mae dyfodiad yr arglwydd wedi dod yn agos. Peidiwch ag achwyn ar eich gilydd, fy nghyfeillion, rhag i chi gael eich barnu. Gwelwch y mae'r barnwr yn sefyll wrth y drws. Ystyriwch gyfeillion fel esiampl o rai'n dioddef yn amyneddgar y proffwydi a lefarodd yn enw'r arglwydd. Ac yr ydym yn dweud mae gwyneu byd y rhai a ddaliodd ei tir. Clywsoch am ddyfalbarhad Job a gwelsoch y diwedd a gafodd ef gan yr arglwydd. Mae'r arglwydd mor dosturiol a thrigarog. Ond yn anad dim fy nghyfeillion, peidiwch a thyngu llw wrth y nef, nac wrth y ddeiar, nac wrth ddim arall chwaith. I'r gwrthwyneb, bydded eich ie yn unig, a'ch nage yn nage yn unig, rhag i chi syrthio darn farn. Amen. Eisiau dechrau gyda cwestiwn i ni. Meddyliwch yn ôl wythnos yma a gofyn y cwestiwn, sawl gwaith ydw i wedi meddwl am y ffaith fod Iesu Grist yn dod yn ôl? Triwch fod yn onest gyda'ch hunan. Sawl gwaith wythnos yma ydw i wedi meddwl i fi fy hun am y ffaith fod Iesu yn dod yn ôl? Dwi ddim yn deg i fi achos fi wedi bod yn edrych ar y testun lot, a felly dwi wedi bod yn meddwl lot am y ffaith fod Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond dyna'r her i ni bore yma mewn gwirionedd, yw dod i ddeall mor allweddol yw i edrych ymlaen at y ffaith fod Iesu'n dod yn ôl, a gymaint mae hynny yn siapio y ffordd i ni'n byw nawr. Mae meddwl ymlaen yn newid y ffordd i ni'n byw nawr. A gobeithio byddwn ni'n dod i weld hynny wrth i ni fynd trwy'r testun heddi. Felly ni'n canolbwyntio ar adnod 7 ymlaen, a mae rhaid i fi jyst neud nodyn fan hyn, am ryw reswm mae'r darlleniad Cymraeg, maen nhw wedi colli gair. Dyle fod gair felly yna. Yn y Groeg mae yna, yw O-U-N, os chi a diddordeb yn y Groeg. Os ddim, peidiwch â phoeni. Mae yn y Saesneg yn aml, therefore, yn adnod 7. A felly, mae'n bwysig bod ni'n dechrau fan hyn drwy sylweddoli fod beth sy'n cael ei ddweud yn adnod 7 ymlaen yn crymu gyda yr hyn sydd wedi dod yn barod. Dyna'r pwynt. Felly, in light of this, dyma beth i fi'n gweud. Gobeithio bod hwnna'n neud sens. Oherwydd hyn, dyma beth i fi'n gweud wrthoch chi. A felly, wrth i ni edrychwch yn ôl yn eich Beiblau i benod 4, 13 ymlaen, enghraifft, i ni'n cael ein atgoffa, os chi'n cofio, bod fori yn nwylo'r arglwydd. A felly, i ni ddweud, os Dyw a'i mynd, os yw Dyw yn ewyllysio,
fyddai fyw fori, a byddai'n gallu gwneud pethau sy'n plesio arglwydd. A nid yn unig hynny wedyn, pennod 5 wythnos diwethaf nathon ni edrych ar y ffaith mae gwagedd, emptiness, yw pethau'r byd. Cyfoeth. Ac oedd pobl oedd yn, y gair oedd yn cael ei ddefnyddio, oedd pesgu eu hunain gyda cyfoeth y byd, pethau oedd yn mynd i gael eu llosgi ac yn gadael nhw gyda dim byd. So, gan fod Duw ar ei orsedd, in charge, ac yn bod ni o dan i ewyllus a gan mae gwagedd yw cyfoeth y byd a pethau'r byd yma, beth yw'n ymateb ni? Byddwch yn amynefgar. Byddwch yn amynefgar a cofiwch beth yw eich cyfoeth chi a'ch gwobr chi. Peidiwch â cael eich denu gan y celwydd yma o gyfoeth a cheap thrills y byd. Dyna'r pwynt fan hyn. Byddwch yn amynefgar. Atgoffwch eich hunain. Cofiwch beth yw y goron, y wobr sydd yn aros i bob Cristion. A felly, dyma pam yn bwysig. Y darn yma, mae e mewn ymateb i beth i ni newydd glywed wythnos diwetha, sef mae gwagedd yw cyfoeth a pethau'r byd. Y pwynt yw, mae'r efengil wedi agor ein llyged ni i rhywbeth gwell, i drysor, i rhywbeth sydd ddim yn cael ei losgi pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Chi'n cofio beth allan ni? Y bydd cyfoeth yr holl bobl yma yn cael ei losgi ar ddechrau pennod 5. Bydd y cyfan yn difa. Bydd y cyfan yn pydru. Ond dyw hwnna ddim yn wir am ein etifeddiaeth ni, fel Cristnogion. Bydd hwnna ddim yn difa, bydd hwnna ddim yn pydru. Hwnna fydd yr hyn sydd yn gyflawniad ein achubiaeth ni, fulfillment ein achubiaeth ni. A felly mae'r byd yn chwilio am yr holl bethau i roi rhyw, sa'n gwybod beth yw'r term Cymraeg am hwn, sorry, instant gratification, pleser nawr, lle mae'r Cristion yn dweud, fi ddim yn chwilio am y pleser bydol yna nawr, yn hytrach dwi'n aros am rhywbeth sydd yn mynd i fy mhlesio fi am dragwyddoldeb, rhywbeth gwell, sy'n mynd i fod yn gyflawniad, pob peth mae Duw eisiau ar ein cyfer ni. Dyn ni'n hoffi addewidion yn y Beibl nag i ni. Mae yna lot o addewidion yn y Beibl. Chi'n gwybod weithiau, yr addewidion ni ddim yn hoffi, i ni'n anghofio amdanyn nhw. Hynny yw, yr ei sy'n anodd. A mae yna addewidion anodd hefyd yn y Beibl. Meddyliwch am Ioan 16:33. Lle mae Iesu'n gaddo, a mae'n dweud hyn, rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i chi yno fi gael tangnefedd, yn y byd fe gewch o'r thrymder. Yn y byd fe gewch chi o'r thrymder. Nid falle, fe gewch chi fe. Mae bywyd yn mynd i fod yn anodd. Ond codwch eich calon yr wyf fi wedi gorchfygu'r byd. Hynny yw, nid y byd yw eich diwedd chi. Mae yna fyd arall o'ch blaen chi. Mae yna dragwyddoldeb yn y nefoedd, mewn paradwys. A mae'n ddiddorol, achos beth mae'n dweud yw, fe gewch chi dangnefedd yno fi. Dwi'n dweud hyn wrthoch chi mwyn i chi gael tangnefedd yno fi. Dwi'n deud hyn fel bod chi'n gwybod beth sydd i ddod ac i chi edrych tu hwnt i beth sydd i ddod. A felly, chi'n mynd i gael gorthrymder, ond mae eisiau chi edrych tu hwnt i'r gorthrymder i'r dyfodol, i'r hyn sydd wedi dod. Nawr, pam i ni'n wynebu gorthrymder yn y byd? 2 reswm yn bennaf. 1, am fod y byd yn syrthiedig, a felly yn bechadurus, ac yn ail, oherwydd ein bod ni ddim bellach yn perthyn i'r byd. A felly ni mewn gwrthdaro gyda'r byd. Trwy'r amser, mae'r ffordd i ni eisiau byw yn groes i'r ffordd oedden ni gynt eisiau byw. A felly mae bywyd y Cristion yn anodd. Mae bywyd y Cristion yn fywyd o orthrymder. Yn fywyd lle maen nhw'n edrych, ac yn y cyd-destun yma, pan bod hwn yn cael ei ddweud fan hyn, falle chi'n gofyn, wel, mae Iago'n edrych ar y rai cyfoethog yma,
a'r bobl yma sy'n tramplo ar bobl eraill ac ar anghyfiawnderau, a'r temptasiwn yw, fi eisiau bod fel y cyfoethogion. I fi eisiau bod fel nhw, achos maen nhw'n edrych fel bod nhw'n hapus. Ond celwydd yw e. Celwydd yw e. I ni, nag i ni, os i ni'n onest, i ni'n cael ein temtio gan bobl yn y byd sydd i weld yn llwyddiannus ac yn hapus yn allanol, a sydd gyda popeth sydd gyda nhw. Maen nhw i weld yn hapus. Maen nhw i weld fel bod bywyd yn hawdd iddyn nhw. Ac ar un wedd, mae e, achos maen nhw jyst yn mynd yn ôl ffordd y byd. Y broblem gyda fe yw, mae'n arwain at cael ei difa. Fod y cyfan maen nhw'n adeiladu ar gyfer ei hunain yn rhwyd. A maen nhw'n wynebu barn Duw. Lle mae Iesu'n dweud, peidiwch a bod eisiau'r pethau yna, achos mae pethau yna'n arwain at gael eich difa. At ddim byd, cael eich gadael gyda dim. Os ych chi'n edrych ar y llythyrau i'r eglwysi gan Iesu, yn datguddiad, edrychwch ar datguddiad 2 os ych chi moyn yn sydyn, reit, ydych chi sganio trwyddo fe. Penod 2, adnod 2, mae'n sôn am Ephesus i ddechrau. Dyna'r eglwys gyntaf, reit? Beth mae Iesu'n dweud wrthyn nhw? Sut mae'n dechrau? Gwn am dy weithredoedd ath lafur ath ddyfal barhad. Chi'n dal ati a chi'n llyfurio. Chi'n brwydro. Wedyn Smyrna, adnod 9. Gwn am dy orthrymder ath dlodi. Ac eto, rwy ti'n gyfoethog. Adnod 13, Pergamus. Gwn am lle rwy ti'n trigo, lle ti'n byw, sef lle mae gorsedd Satan, lle mae Satan ar ei orsedd, yn teyrnasu ar y ddeiar. Ac eto, rwy ti'n glynu wrth fy enw i. Ac ni wedaist dy ffydd yn y fi, ti ddim wedi gwadu dy ffydd di. Hyd yn oed y nyddiau fy nhyst Antipas, a fi'n ffyddlon i mi ac a laddwyd yn eich mesg chi, lle mae Satan yn trigo. Thyatira, adnod 19, gwn am dy weithredoedd, dy gariad, dy ffydd, dy wasanaeth, dy ddyfal barhad. Mae galw am ddal ati. Dyw Iesu ddim yn dweud fod bywyd ar y ddeiar yn hawdd. I'r gwrthwyneb, mae bywyd ar y ddeiar y Cristion yn mynd i fod yn anodd. Achos i ni mewn gwrthryfel gyda'r byd. Fel mae Iesu ei hun yn dweud fyna, mae Satan ar ei orsedd. Mae Satan yn teyrnasu ar y ddeiar. Sydd yn golygu bod ni'n brwydro yn erbyn y cnawd ac yn erbyn y byd. Ni ddim yn gwneud hynny'n ein erbyn hunain, clod i'r arglwydd. I ni'n gwneud hynny gyda help yr ysbryd glân. Mae hwnna'n bwysig iawn i nodi. Ond mae'n bwysig cofio i ni mewn brwydr. I ni mewn brwydr. A mae'r corff a yr enaid wrth i ni aros am yr hyn sydd i ddod, mae'n sôn am hyn yn Rhufeiniaid 8, a dwi'n mynd i ddarllen rhywfaint o Rhufeiniaid 8:1 i'w adnod 18 ymlaen. Dyma sut mae Paul yn esbonio sut i ni yn aros am y nefoedd mewn gwirionedd, aros am gyflawniad ein achubiaeth ni, neu'n iachawdwriaeth ni. Fi'n mynd i ddarllen hwn o fersiwn Bible.net i rai sy'n dilyn yn Gymraeg, jyst am y pwyslais achos mae'n help. Dyma mae'n dweud, Rhufeiniaid 8, 18 i 25. Dwi'n reit siŵr bod beth dyn ni'n ei ddioddef ar hyn o bryd yn ddim o'i gymharu a ysblander gwych fyddwn ni'n ei brofi maes o law, neu nes ymlaen. Ydy, mae'r greadigaeth i gyd yn edrych ymlaen yn frwd at y dydd pan fydd Duw yn dangos pwy sy'n blant iddo go iawn. Roedd y greadigaeth wedi cael ei chondemnio i wagedd. Nid ei dewis hi oedd hynny, cafodd ei orfodi arni. Ond mae gobaith i edrych ymlaen ato. Mae'r greadigaeth hefyd yn mynd i gael ei gollwng yn rhydd. Bydd hi ddim yn gaeth i lygredd ddim mwy. Bydd yn rhannu'r rhyddid bendigedig fydd Duw yn ei roi i'w blant. Da ni'n gwybod fod y greadigaeth gyfan yn griddfan fel gwraig sydd mewn poen wrth eni plentyn. Ac nid dim ond y greadigaeth sy'n griddfan, ond ni hefyd sy'n Gristnogion, ac wedi derbyn yr ysbryd glân fel rhagflas o beth sydd i ddod. Dyn ni hefyd yn griddfan o'n mewn wrth ddisgwyl i'r diwrnod ddod pan fydd Duw yn ein mabwysiadu ni
ac y bydd ein corff yn cael ei ollwng yn rhydd. Am ein bod wedi'n hachub, gallwn edrych ymlaen at hyn yn hyderus. Does neb yn edrych ymlaen at rhywbeth sydd ganddo'n barod, ond wrth edrych ymlaen at beth sydd ddim yma eto, rhaid disgwyl yn amyneddgar amdano. Chi'n gweld y pwynt? I ni'n bobl sydd ddim gytre eto. I ni'n bobl sydd ddim wedi profi pen draw beth sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni, sef creadigaeth, heb boen, heb alar, heb ddioddefaint, heb bechod, wyneb yn wyneb gyda'r arglwydd Iesu. Dyna ni'n edrych ymlaen ato. Ond mae'n dweud yn glir, i ni ddim yna eto. I ni ddim yna eto. A mae Iago'n dweud bod angen amynedd arno ni, nes i'r dydd yna ddod. Mae angen atgoffa ein hunain a'n gilydd, daliwch ati. Daliwch ati i bwyso ar yr arglwydd. Peidiwch â syrthio'r temtasiwn o edrych am nefoedd ar y ddeiar mewn geiriau eraill a ryw gyflawnder sydd ddim i'w gael achos gwagedd yw e. A felly mae'n defnyddio'r darlun yma o ffarmwr. Ffarmwr sydd yn aros am y cynheuaf. Sylwch adnod 7 gwelwch fel y mae'r ffermwr yn aros am gynnyrch gwerthfawr y ddeiar, cynheuaf, yn fawr ei amynedd amdano, nes i'r ddeiar dderbyn y glaw cynnar a diweddar. Mae'n aros am rhywbeth sydd tuont i'w reolaeth e. Nag yw e. Mae'r ffarmwr yn aros am rhywbeth dyw e ddim yn gallu rheoli. Dyw e ddim yn gallu rheoli'r glaw, a dyw e ddim yn gallu rheoli pryd fydd yr hadyn yna yn egino a dwy'n ffrwyth. A felly, hyd y gwela i, mae 3 opsiwn gyda'r ffarmwr. Gallu drio tyrchu mewn i'r ddeiar yn gynnar, a chwilio am y ffrwyth, a wneith e sbwylio'r hadyn, a bydd dim ffrwyth yn dod. Neu, gallu droi cefn ar y tir, a bydd wedi colli y ffrwyth yn gyfan gwbl. Neu, y peth call i wneud, sef beth mae'n dweud fan hyn, yw aros. Aros i'r glaw i ddod, i'r tymhorau i basio, ac aros wedyn i allu casglu cynheuaf. Mae'n bwysig nodi, beth yw'r pwynt yw fod ffarmwr da sydd yn gwybod beth sy'n dda ar ei gyfer sydd eisiau yr hyn sydd yn dda ar y diwedd, mae'n gorfod aros. Does dim ffordd o gwmpas, does dim workaround mewn geiriau eraill. Ac i ni, does dim workaround i gyrraedd y pen draw yna. Pen draw bwriadau Duw ar ein cyfer ni, sef y cynheuaf. Bywyd ymharadwys gyda Christ. A felly mae'r arglwydd eisiau ni yn y sefyllfa i ni nawr yn aros, yn dysgu am ynef. Mae eisiau ni ma. Pam? Mwyn dangos ei allu fe i ni. Fe yw y glaw, fe yw yr un sydd yn rheoli y cyfan, ynddo fe? Fe yw'r un sydd yn ffrwythboni'r tir. Fe yw'r un sydd uwch ben y ffarmwr, sydd yn rhoi ffrwyth, fel bod y ffarmwr yn cael mwynhau. A dyna beth mae Duw yn ei nawr te. Mae e fel byd natur, os liciwch chi, neu fel yr un sy'n rheoli'r tymhorau, yn ein paratoi ni ar gyfer y ffrwyth sydd i ddod. Mae'n dysgu amynedd i ni. Mae'n gweithio yno ni. A mae hefyd yn ein defnyddio ni. Mae hwnna'n fendigedig. Felly, 2 beth yn benodol mae Duw yn gwneud. 1, mae'n amlygu ei hunan trwyddo ni, wrth i ni aros ar y ddeiar. Wrth i ni fyw mewn byd sydd yn bechadurus, sydd mewn gwrthdaro gyda ni, i ni'n sefyll mas. A mae Paul yn dweud bod ni'n sefyll mas fel ser yn sefyll mas mewn tywyllwch. Filipiau 2, 15-16. Byddwch yn ddifau a di-ddrwg, yn blant di-nam i ddyw, yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goliadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Felly byddwch yn destun ymffrost i mi, Paul sy'n siarad, yn nydd Crist, na fi i mi redeg y ras yn ofer, na llafurio yn ofer. Chi'n deall y pwynt? Yn gyntaf, i ni dal yma mewn byd pechadurus, mewn byd lle ni mewn gwrthdaro, fel ein bod ni'n stico mas.
Fel ein bod ni'n amlygu rhywbeth o ogoniant ac efengil Iesu Grist. Ac yn ail, i ni yma fel bod yr ysbryd yn gorffen y gwaith sydd i'w orffen yno ni. I ni gael ein aeddfedu. I ni bobl sydd angen tyfu, cael ein paratoi ar gyfer y nefoedd. I ni ddim yna to. Mae Colosiaid 3 yn dweud bod yna angen i ni i wisgo amdano ni sawl peth, nodweddion gwahanol. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl, gwisgwch amdanoch, dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, a ddyfwynder ac amynedd. I ni fel plant bach sydd angen dysgu sut i wisgo. Chi'n cofio, os chi'n gallu cofio nôl eich plant chi, os oes plant gyda chi, mor fach yna, falle bod rai yn chi gyda plant bach nawr, chi dal gorfod i gwisgo nhw, chi'n trio dysgu nhw sut i wisgo, a maen nhw'n rhoi slif y fraich yn y coes, a maen nhw'n meso popeth lan. Fel na i ni mor aml, gyda'n eneidiau ni, ni angen dysgu sut i wisgo arno ni, a ddfwynder ac amynedd a gostyngeidrwydd. Ni angen ymarfer y pethau yma. Neu jyst disgwyl bod nhw'n digwydd automatically. Ydyn ni'n ymwybodol o'r angen yma i ymarfer ein ffydd ni, i ymarfer dwy'n ffrwyth. Bod ni'n bwriadu yn ceisio tyfu mewn addfwynder, mewn gostyngeidrwydd. Ydyn ni'n fwriadol yn ein ymdrechion ni. Pryd oedd y trwetha i chi wisgo amdano chi dynerwch calon. Neu jyst disgwyl bod chi'n troi'n dyner yn eich calon, enghraifft. Nawr, sut ydych hyn i gyd effeithio'r ffordd dyn ni'n byw? Os ych chi a Beibl, allwch chi droi gyda fi i Hebreaid 11. Mae hwn yn aml yn cael ei alw yn sort of the hall of faith. Mae gyda chi esiample yn Hebreaid 11 o edrych nôl at yr Hen Testament a edrych ar ffydd pobl yn yr Hen Testament. Pobl oedd wedi byw trwy ffydd. Ac yn adnod 13 ymlaen, dyma sydd yn cael ei ddweud. Mewn ffydd y bu farw yr rhai hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a ddawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell. A chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddeiar. Mae'r rhai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamwlad. Ac yn wir, pe buasent wedi dal i feddwl am y wlad yr oeddent wedi mynd allan ohoni, buasent wedi cael cyfle i ddychwelyd ati. Ond y gwir yw ei bod yn dyheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar dduw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw yn dduw iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. Mae newid y ffordd i ni'n byw oherwydd i ni'n byw trwy ddeheu am rhywbeth gwell. Longing yw deheu. Longing. Fi'n cofio rhywun yn sôn am athrawes oedd ar fin ymddeol. Fi'n gweud ar fin ymddeol. Oedd hi am ymddeol mewn blwyddyn a hanner. Okay? Ond oedd gyda hi rhyw galendar oedd hi'n cadw gyda hi ac oedd hi'n croesi off y dydd. Oedd hi'n eitha cyn i ymddeol, fi'n credu. Croesi off y dydd. Bob dydd, blwyddyn a hanner cyn iddi ymddeol. Okay? Bob dydd oedd hi'n croesi off y dydd. Pam? Achos oedd hi chalon hi a'i meddwl hi ar yr ymddeoliad. A bob tro oedd hi'n mynd nôl at y calendar yna, croesi off y dydd, un dydd yn llai. Un dydd yn llai. Chi'n deall y pwynt? Un dydd yn llai. Oedd e ddim yn rhywbeth oedd yn y pen draw a just, pan mae'n dod, mae'n dod. Na. Croesi off y dyddiau. Excitement am y dydd. Edrych tuag at y dydd. A dyma'r pwynt, os i ni'n dyheu am y nefoedd, fe fydd e'n newid y ffordd i ni'n byw heddi. Achos mae popeth sydd yn mynd i gael ei wneud yn ein bywyd ni gyda'r nefoedd mewn golwg. Gyda dyfodiad Crist mewn golwg. Y ffaith fod Iesu
yn dod yn ôl. Yn ymarferol, sut mae hwnna'n edrych te? Wel, dychmygwch bod chi'n deffro yn y bore ac yn atgoffa eich hunan, tybed a ddaw Iesu yn ôl heddi. Tybed a ddaw Iesu yn ôl heddi. Nawr, sut mae hwnna'n mynd i effeithio'r ffordd i ni'n byw? Wel, byddwn ni'n meddwl bod chi'n lot mwy keen i gael eich ffindo'n gwneud rhywbeth fyddai'n plesio'r arglwydd y diwrnod yna, gan bod e ar eich meddwl chi, wel, falle bod Iesu'n dod yn ôl. Pan i ni'n cael ein temtio, fyddwn ni'n meddwl i ni'n hyn, ond beth os mae Iesu'n dod yn ôl, a fi'n syrthio'r pechod yna. Chi'n deall, byddwch chi'n fwy alert. Sa'n gwybod os chi wedi teimlo hyn, chi'n aros am ryw delivery, Amazon, no ni weid, delivery, right? A chi'n gwybod mae e'n dod ryw ddydd, falle ar ryw ddydd penodol, falle hyd yn oed. Pan chi'n gwybod bod yna delivery pwysig yn dod, nag ych chi'n lot mwy alert i'r gloch, nag ych chi'n lot mwy alert yn gwrando mas. Nes i glywed y gloch fyna? Falle a fi tseco. Achos chi mor keen i gael y delivery na. Ac i ni mae eisiau bod ni'n byw fel y bobl yma sydd yn methu aros i Iesu i ddod nôl i'n casglu ni. Bydd e'n siapio y ffordd i ni'n byw nawr. Bydd e'n siapio ein disgwyliadau ni, ond hefyd ein ymddygiad ni heddi. Achos pan fydd Iesu'n dod yn ôl, os yw Iesu Grist yn dod yn ôl nawr, allai ddim dychmygu rhywbeth gwell na bod fan hyn. Yng nghymdeithas y brodyr a'r chwiorydd mae wedi gosod i fi yn moli'r arglwydd ac yn y gair. Chi'n gwybod lle byddwn ni ddim eisiau bod? Rhywle arall. Ddim yn profi cymdeithas gyda'n gilydd pan fi'n gwybod mae dyma beth fyddai'n plesio'r arglwydd. A felly mae'n siapio'r ffordd i fi'n byw a'r penderfyniadau fi'n gwneud. Mae eisiau ni fyfyrio yn gyson ar y ffaith fod yr arglwydd wedi paratoi dinas ar ein cyfer ni, a fod yr arglwydd yn dod nôl i'n casglu ni. Dyna mae'n dweud yn Hebreaid 11. Oedden nhw'n edrych tu hwnt, tuag at y famlad yna'r y destination yma, adre. Ydyn ni'n edrych ymlaen at adre. A dyna y pen draw i ni, y gôl i ni. Fel o'n i'n dweud, yn aml heddi, i ni eisiau nawr. I ni eisiau profi llawenydd a pethau nawr. Ond y pwynt yw, mae'r arglwydd eisiau ni aros. Pan fydd yr amser yn iawn, fe fydd Iesu Grist yn dod yn ôl i'ch casglu chi. Pan fydd yr amser yn iawn i chi adael, fe fydd yn eich casglu chi. Mae wedi penodi eich dyddiau chi. Peidiwch chi phoeni am pryd, fe fydd e'n dod nôl ar yr amser cywir. A chi'n gwybod, un peth mae'n nodi, bron y gorffen, un peth mae'n nodi fan hyn, yn adnod 9. So chi edrych ar adnod 9, peidiwch ag achwyn ar eich gilydd gyfeillion. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd os y'n ni'n ddiamynedd? I ni'n dechrau achwyn ar ein gilydd. Grwgnach. I ni'n fento'n frustrations mas ar ein gilydd. Pam? Oherwydd bod ni ddim yn edrych at y wobr. Nath hwnna rili taro fi. Tybed faint o broblemau sydd yn codi yn yr eglwys oherwydd fod pobl yn disgwyl nefoedd ar y ddeiar nawr a bod eu golygon nhw ddim digon ar y nefoedd, ar y wobr sydd i ddod. Bod eu disgwyliadau nhw o'r ddeiar ddim yn iawn. Ydyn ni'n disgwyl gorthrymder? Ydyn ni'n disgwyl fod pethau mynd i fod yn anodd? Pam fod Iesu'n mynd on ag on bod eisiau ni wadu'r hunan, cario'n croes ni, wynebu gorthrymder? Pam fod e'n mynd dweud yn glir, os ych chi'n mynd i fanylu ni, mae'n mynd i fod yn anodd. Mae eisiau'n paratoi ni. Fel ein bod ni'n disgwyl y gwrthdaro yma. Ond mae'n wrthdaro am dro, dros dro yw e, sydd yn ein paratoi ni ar gyfer yr hyn sydd i ddod. A mae'n rhoi esiampl i ni. Job yw'r esiampl. Mae'n dod yn adnod, y proffwydi, ond yn benodol Job, adnod 10 ac 11. Beth yw'r esiampl i ni te? Fod Job wedi dyfal barhau. Bod Job wedi dioddef yn amyneddgar.
wedi dioddef colled, wedi dioddef dioddefaint corfforol, wedi dioddef erledigaeth, pob math o bethau. Ond yng nghanol y cyfan, beth oedd Job yn gwneud? Le oedd llyged Job? Job 19, 25 i 27. Fridge-worthy verses. Adnodau i'w roi ar y fridge, neu ar y wal, beth bynnag chi moyn wneud. Oherwydd gwn fod fy amddiffynwr yn fyw, ac y saif o'n plaid yn y diwedd. Bydd e gyda fi, ar yn ochr i ar y diwedd. Ac wedi i'm croi'n ddifa fel hyn, ac eto o'n cnawd caf weld Duw. Fe'i gwela fef o'n plaid. Ie, fy llygaid fy hun a'i gwel, ac nid yw'n ddiethyr. Y mae fy nghalon yn dyheu o mewn. Mae'n dioddau, mae wedi colli bron popeth yn ei fywyd, o ran y bendithion sydd wedi cael ei roi iddo fe, daearol. Ac eto mae'n dweud, ond mae Duw drosto fi, mae Duw gyda fi. Dwi'n saff, mae e'n fy amddiffyn i. Ac ar y diwedd, pan fydda i'n marw, gai weld Duw, a bydd Duw o fy mhlaid i. Bydd e ar yn ochr i, neu fydda i ar ei ochr e. Cai weld e gyda fy llyged fy hun, a bydd e ddim yn ddiethyr i fi. Mae fy nghalon i'n dyheu am hwnna. A byddwn ni ddim yn syrthio i fod eisiau profi pleserau'r byd os mae Crist yw ein gwir lawenydd ni, gwir bleser ni, a gweld yr addewid yna, a gweld Iesu wyneb yn wyneb ar y dydd ola. Ac yn ddiddorol, nid yn unig hynny, nid yn unig fod Job yn datgan hynny, ond mae Iago yn dweud wrthyn ni, edrychwch ar ddiwedd bywyd Job. Edrychwch ar y diwedd gafodd e. Beth oedd mor special am ddiwedd bywyd Job? Wel, na i ddim cyfeirio ato fe o ran darllen ar adnodau, ond ym mhenod 42, mae Job yn moli'r arglwydd oherwydd bod e rili wedi gweld gogoniant yr arglwydd. Rili wedi profi mawredd yr arglwydd. Mae wedi dod i ddeall pwy yw'r arglwydd go iawn. Nid jyst wedi profi bendithion yr arglwydd, ond wedi dod i adnabod person yr arglwydd, trwy y treialon, trwy'r anawsterau. A mae hynny wedi achosi i Job i blygu glin a cael ei ddarostwng, ond fod e jyst a golwg newydd o'r arglwydd. A bod e'n llawenhau fwy ac yn moli'r arglwydd fwy hyd yn oed nag o'r blaen. Clywsoch am ddyfal barhad Job a gwelswch y diwedd a gafodd ef gan yr arglwydd. A mae'r arglwydd mor dosturiol a thrigarog. Pam fod yr arglwydd yn dosturiol a thrigarog? Achos trwy y cyfan mae wedi amlygu ei hunan i Job. Mae wedi presennoli ei hunan yng nghanol dioddefaint, yng nghanol struggles a treialon Job. A nawr mae Job rili yn gwybod pwy yw yr arglwydd. Heb y treialon, heb yr anawsterau ni'n mynd i wynebu, byddwn ni ddim yn profi'r arglwydd yn yr un ffordd. Chi ddim yn mynd i brofi'r arglwydd yn rhoi amynedd i chi, ond i bai bod chi mewn sefyllfa sydd yn gofyn am amynedd. Chi'n deall y pwynt? Chi ddim yn mynd i brofi gostwng eiddrwydd heblaw bod yr arglwydd yn rhoi chi mewn sefyllfa lle chi'n cael eich gostwng gan yr arglwydd. Mewn geiriau eraill, mae Duw yn defnyddio'r holl bethau yma ein mwyn ni, mwyn i ni dyfu. Nid yn unig ein hunain, ond yn ein adnabyddiaeth ni o'r arglwydd. A felly, fel ni'n clywed yn Iago 1, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan i ni'n wynebu treialon o bob math. Nawr, sy'n amser i fi sôn am adnod 12 mewn gwirionedd, ond beth mae'n sôn am yn syml iawn yw, gwnewch yn siŵr, nid yn unig bod chi'n datgan y pethau yma, ond bod eich bywyd chi yn cyd-fynd gyda'ch datganiadau. Fel oedd Job yn dweud, mi o'n fod fy amddiffynwr yn fyw, a fi'n sefyll, a fi'n edrych ymlaen ato fe. Ond wedyn, os bydde fe wedi mynd a troi at ryw dduwiau eraill, neu at ryw bleserau eraill, bydde beth oedd e'n dweud yn golygu dim byd. A beth mae Iago'n dweud yw bydde eich ie yn ie a'ch nage yn nage. Gnewch yn siŵr fod beth chi'n dweud
yn wir, fod yna integrity i beth sydd yn cael ei ddweud. Fel arall, does dim integrity i'n tystiolaeth ni ac i'n bywyd ni. Mae'n geiriau ni'n bwysig iawn. Ond i grynhoi te, ydyn ni'n dyheu am y nefoedd? Ydyn ni'n edrych tuag at yr hyn sydd i ddod? Ydy ar flaen eich meddwl chi? Y ddinas yma sydd wedi baratoi ar ein cyfer ni. Nid y byd yma yw eich pen draw chi. Gwnewch yn siŵr bob dydd bod chi'n atgoffa eich hunan, bod chi'n croesi off y dydd. Un dydd arall yn llai, nes bod fi gyda fy ngwaredwr. Os dim angen i ni boeni am y pryd, beth sydd angen i ni boeni yw a ydyn ni'n barod. Ydyn ni'n gadael i'r reality yna, o'r wobr, yr etifeddiaeth sydd i ddod, i siapio'r ffordd i ni'n byw nawr. Ac wrth i ni ryddfan, ein bod ni'n gryddfan, fel mae'n dweud yn Rhufeiniaid 8, nawr, i ni hefyd yn profi tangnefedd. I ni'n profi tangnefedd. A'r rheswm pam yw oherwydd bod ni'n gwybod beth sydd i ddod. Bod beth sydd i ddod yn saff i ni. Mae Paul yn dweud yn ail Corinthiaid 4, adnod 16-18, a fi'n gwybod bod chi, rhan fwy yna chi beth bynnag, yn gwybod beth oedd hanes Paul, bod e bron a cael ei ladd countless times a wedi dioddef mewn ffyrdd ofnadw. Ac eto mae e'n dweud, am hynny nid ydym yn digaloni, ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn y byd yma, hynny yw, mae pethau bron yn mynd yn wannach ac yn wannach, ac bod ein struggles ni'n fwy ac yn fwy, ein bod ni'n allanol yn dadfeilio, yn fewnol, fe gawn ni'n hadnewyddu fydd ar ôl dydd. Oherwydd y baich ysgafn o orthrymder sydd arnom y nawr, y gorthrymder i ni'n wynebu nawr, mae'n ysgafn. Darparu y mai y tu hwnt i bob mesur, mae'n ein paratoi ni, bwysau tragwyddol o ogoniant, dim ond i ni gadw'n golwg, nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau na welir. Dros amser y mae'r pethau a welir, ond y mae'r pethau na welir yn dragwyddo. Cofiwch, pan mae pethau'n anodd, mae'r arglwydd yn paratoi fi tuag at y nefoedd. Mae'r arglwydd yn paratoi fi nawr ar gyfer yr hyn sydd i ddod. Chydig bach fel athletwr sydd yn wynebu yr holl training runs na a'r gwaith caled yn y gym a cadw i ffwrdd o'r bwyd dylen nhw ddim bwyta ac yn profi'r dioddefaint yna, achos mae gyda fe mewn golwg yr air, y fedal air, y gôl yn y diwedd. Yr un peth i ni te. Wrth i ni wynebu'r struggles o wrthdaro yn erbyn y byd, cofiwch, mae Duw yn paratoi ni ar gyfer paradwys. Clod i'r arglwydd felly, mae paradwys yn saff i ni. Ond os ych chi yma bore yma, chi'n teimlo, dwi ddim yn excited at y nefoedd, achos dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr a fydd yr arglwydd yn fy nghroesawu fi. Dwi ddim yn siŵr a ydw i'n saff yn wyl o'r arglwydd. Wel, gwnewch rhywbeth am y peth. Dewch i siarad gyda fi neu rhywun arall chi'n gwybod sydd yn Gristion, a gweddiwch ar yr arglwydd faddau i chi fel eich bod chi'n gallu gwybod bod eich bywyd chi ddim yn wagedd, ac yn hytrach bod gyda chi drysor i edrych ymlaen tuag ato, mwyn ei enw. Amen.